Дорообо, Дьокуускай! Эдэрдии эрчимнээх, сэргэлээх уоттара ыҥырар. Биһиги үлэлии айа тута турар дьиэбит-уоппут 1982 сыллаахтан саҕаланан баран, 84 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Онтон ылартан Сэргэлээх уоттара культура киинэ уота умуллубакка диэххэ, өрүү күүдэпчилэнэ, кини бу ыҥырар, угуйар устудьуоннар кииннэрин быһыытынан үлэлээбитэ балайда кэм буолла. Бу кэмнэр тухарыттан араас дьон-сэргэ, онуттан биллэн турар ыччат айар дьоҕурун сайыннарар киин буоларын быһыытынан биһиги республикабытыгар бу үрдүк үөрэх кыһатын билиҥҥитэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уруккута Саха судаарыстыбаннай университетын иһинэн үлэлиир Сэргэлээх уоттара культура киинэ күн бүгүн эмиэ айымньылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлии турар. Оттон Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр турарын быһыытынан биллэн турар дьон-сэргэ эмиэ билэр киинэ. Ол гынан баран биһиги үлэбит сүрүн хайысхата Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын, кинилэр айар дьоҕурдарын уонна биллэн турар кинилэр тэрээһиннэрин тэрийэр улахан киин буолар. Биһиги оттон саамай эргийэр кииммит, онтон куорат киинигэр да турар буоларын быһыытынан Дьокуускай куорат олохтоохторугар эмиэ элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Оннуттан биһиги аһымал тэрээһиннэртэн той туора турбаппыт. Билигин хас биирдии институтунан, факультетынан бу үөрэххэ кэлбит маҥнайгы курстары сүрэхтэнии киэһэлэрэ буола тураллар. Нууччалыттан посвящение диэн ааттыыллар. Сүрэхтэнии киэһэтэ буоллаҕа дии. Бу устудьуон буолбут үрдүк аатын сүкпүтүн туоһулуур тэрээһиннэр быстала ыытыллаллар. Онуттан биһиги кииммит саам сүрүн болҕомтону устудьуон айар дьоҕуругар уурарын быһыытынан элбэх айар коллективтэр үлэлииллэр. Ол курдук оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр Ситим народнай үҥкүү ансаамбыла, Кыталык народнай үҥкүү ансаамбыла. Оттон Кыталыгы баҕара ыйытыахтара Майаҕа бу Кыталык Баһылай Василий Павлович Винокуров салайааччылаах үлэлиир коллектив ол гынан баран кинилэр уратылара диэн бу оскуоланы бүтэрэн баран баран хаалаллар була кинилэртэн. Онтон салгыы тоҕо үҥкүүлээбэттэрий диэн сыалтан бу манна биһиэхэ филиал быһыытынан арыйаннар үлэлээбиттэрэ балайда кэм буолла. Онуттан былырыыҥҥаттан саҕалаан биһиги Уран диэн саҥа үҥкүү коллективын арыйбыппыт уоннаттан бүтүн Россиятааҕы фестивальга маҥнайгы миэстэни ылан үөрэн-көтөн эмиэ ситиһиилээх оҕолор биһиэхэ үөрэнэллэр. Маны таһынан муода да буоллун, рок-музыка да буоллун, бу стрит-арт диэн саҥа хайысха баар, холобура, уулуссаны уруһуйдааһын. Итинник хайысхаҕа кытта оҕолор дьарыктаналлар. Тыл маастарыстыбатыгар муода, бу устуу эйгэтигэр эмиэ үлэлиир оҕолор бааллар. Олора подкаст диэн ааттыыллар дии билигин аныгылыы. Ол аата буоллан оттон биллэр-көстөр дьоннору сырдатыы. Уопсайынан билигин айар дьоҕур өттүгэр ханнык хайысхалар баалларый, ону барытын хабабыт. Фольклортан саҕалаан аныгы тэтимнээх, холобура, завод диэн ансаамбылы дьон-сэргэ билэр. Билигин устудьуоннарга анаан завод СВФУ диэн эмиэ үлэлиир турар коллективтаахпыт. Онон билсиэххэйиҥ, биһиги кииммит оттон мэлдьи ааны тэлэччи аһаҕас, устудьуон да буоллун, биһиги Дьокуускай куораппыт олохтооҕо ыалдьыта да буоллун, онон биһиги үлэбит-хамнаспыт тигинэччи бара турар. Биһиги бу Кытсыга кампус диэн театр дьарыктанабын. Онно ол онон биһиги бу холобура саас Самара куоракка Студ веснаҕа ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Онна билигин саас туохха бараары дьот. Мисс и мистер студенчество России диэн Россия үрдүнэн ыытыллар студеннар маннык кыстаах уол кыттар күрэхтэрэ буолар. Билигин биһи бэлэмнэниибит пока үчүгэйдик бара турар. Биһиги визиткабытын устан ыыппыппыт. Ону таһынан творческий нүөмэр диэн бар. Ол онно буоллаҕына хас биирдии киһи бэйэтин талаанын, тугунан дьарыктанарын устан көрдөрөн ыытыахтаах. Онтон аннара Краснодарга тиийэн бараммыт, бэйэбит уже сценаҕа ол оннугабытын көрдөрөбүт уонна дьүүллүүр сүбэ суттур. Атын буоллаҕына конкурска үҥкүү көрдөрөбүн. Ол эбэтэр бу үҥкүүм буоллаҕына саха культуратын көрдөрөр буолар. Ол эбэтэр маннык удаҕантан хаҕалаан, удаҕаны, хомуһу, саха итэҕэлин көрдөрөр гына үҥкүү туруорбуппут. Ол ону көрдөрөбүт. Үҥкүүнэн дьарыктанаат? Үҥкүүтүнэн буолла мин дьигинэн оскуола сылдьан дьарыктаммытым. Ол эбэтэр билигин буоллаҕына студенныыр кэммэр мин мода өттүнэн барбытым. Бу Сэргэлээх оттора культура киинэ миэхэ бастатан туран возможность берер нуччалар эттэххинэ. Тоҕо эттэххинэ хас биирдии бу СУФУга үөрэнэр оҕо хас биирдии оҕо бары талааннаахтар уонна оннугатын сайыннарар ол талаанын көрдөрөр гына бу биһиэхэ холобура атын куораттары баран көрөҕүн онно бэйэҕин көрдөрөҕүн. Ханнык эрэ атын куоракка бараҕын, ону саха норуота баннык, саха дьоно маннык, биһиэхэ маннык итэҕэллээхпит, биһи маннык культуралаахпыт диэн көрдөрөр гына. Мин бу студия баран кэлбитим. Онно уруһуйга кыттыбытым стрит артка. Бэйэм кыра даппыта уруйдуун, но манна үөрэнэ кэлэн баран наһаа уруйдаап буолбутум. Тойохха уже үөрэх, хоббим булааны активист буолбутум. Оны активистир этим, точка кипения активистыбын. Ол, но манна студ веснаға бу кытсыга хайааппыт организатор буолбут. Онно үлэлэһэ дьон стрит арт бар этэ. Ону бэйэм бастаан муодарҕаан көрбүтүм, оттон шуба возможность ханаабытым кыттарга. Ону чатын токуйдунан манан кыттабын ханаабытым. Онно кыттыбытым, онно кыттыга студиясынаҕа онно бастакы месте булан путевка ылбытым Самараҕа стрит артка. Онно онно диэн чоттон алта күһүнүгэр уруйдаабытым, массыынаҕа уруйдаабытым. Сахалыы чисто сахалыы оҕолбутум уруһуйбун. Саха сирин көрдөрө саха культуратын уруйдаабытым. Онно защиталаан үһүс месте буолбутум. Оонньоруска күүскэ махтанабын. Онно бу өссө мистер и мисс тоххо кыттаар бар дьабыт. Онно мен махтанабын. Онно бэлэмни олох күүскэ бара турар. Мен талаамар булана хомустук буолбутум. Хомуспар бэлэмни дьабын. Тойоха кыра дьахтар бэйэм хомуска дьарыктаммытым. Онно Дегтярова Альбина бэлэмни сылдьар миигин. Уруһуйунан билинчэ хин дьарыктанан эрэбин. Онно хин акаас заказ уруһуйдубун, хайыбын. Сияние Севера ансамбл биһиэхэ төрүттэммитэ номнуо уонтан тахса сыл буолла. Кини төрүттээччитэ Любовь Алексеевна Никитина Бугулун ансамблы төрүттээбит үтүө киһибит буолар. Мин буллаана бу Сияние Севера ансамблыгар арыллыаҕыттан, тэриллиэҕиттэн бастаан туох балетмейстер курдук үлэлиир этим. Онтон былырыыҥҥыттан бу художественный руководитель аатын сүкпүтүм. Биһиги ансамблбыт бу Бразилия, Америка курдук ыраах дойдуларга тиийэ тиийэн бу бэйэбит культурабытын, бэйэбит университеппытын билсиһиннэрэн кэлэн турардаахпыт. Быйыл биһиэхэ набор, улахан набор буолбута. Уопсайа биһонтан тахса оҕо дьарыктанар. Биһиги бу үксүн хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар үҥкүүлэрин пропагандалыыр ансамбль буолабыт. Ол да буоллар биһи атын норуоттар үҥкүүлэрин, Бу современнай үҥкүүлэри даҕаны эмиэ үҥкүүлүүбүт. Оҕолорбут наһаа сэргээн сылдьаллар, нэдиэлэ үстэ дьарыктанабыт, үөрэ-көтө барыларын көрсөбүт. Биһи былаан аты күһүн улахан набор оҥоробут бастаан. Онно элбэх поток оҕо кэлэр, онтон биллэн турар улахан фанаттар хаалаллар. Ол да икки ардыгар симпиир баҕалаах дьону барыларын ылабыт. Баҕалаах оҕо баар буоллаҕына ол хайаан даҕаны күһүҥҥү эрэ наборга кэлэр диэн буолбатах. Хаһан баҕарар кэлэллэр. Оннотон наһаа сөбүлээн сылдьаллар. Биһи билигин нэдиэлэ үстэ дьарыктанарбытын өссө аҕыйах дииллэр, өссө элбэтиҥ дииллэр. Нэдиэлэҕэ алтата да дьарыктаныа этибит диэн оҕолорум этэн үөрдэллэр, сөхтөрөллөр. Биһиттэн Сияние Север ансамблбыт туох баар бу Дьокуускай улахан мероприятиеларга барытыгар кыттан турабыт. Столетие буоллун, ыһыахтар буоллуннар, барытыгар көхтөөхтүк кыттабыт. Ону бэйэбит буоллаҕына саас, апрель ыйга бу бастакы улахан отчетнай концерпитин оҥороору сылдьабыт. Онно да билиҥҥиттэн бэлэмнэнэ сылдьабыт, саҥа үҥкүүлэри туруора сылдьабыт, оннуттан саҥаттан саҥа сирэй таһааран иһэрдии настройдаахпыт. Ситим ансамбл туһунан кэпсиир буоллахпына, 2 тыһыынча төрүттэммитэ. Попова Надежда Андреевна диэн руководитель хореографпыт Варфоломеев Семен Иванович буолар. Бэйэм буоллаҕына ситим ансамблыгар 2 тыһыынча 21 сыллаах киирбитим. Ансамбл туһунан кэпсиир буоллахпына, ансамблбыт элбэх туохха үөрэтэр оҕолорго, тулуурдаах буоларга, онно репетицияҕа сылдьан дьарыктанан киһин этин-хаанын хайаан туох формаҕа сылдьабыт диэххэ курдук гастролларына сылдьабыт, элбэх улахан мероприятиеларга кыттабыт. Быйыл 2 тыһыынча 21 сыллаахха туохха бараары Питергэ бараары сылдьабыт диэн этээр гынабын. Аһаамай биллэрин күүбүт буолар бөрөбөтүннэрэ диэн улахан ис хоһоонноох литературанан айыллыбыт үҥкүү театрализованный. Илин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Ситим народнай үҥкүү ансамбла салайааччы Августина Федоровна үөрэнээччитэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Надежда Попова. Гастроллары бэлиэтээн ыллахпытына, гастролларга бараары гыннахпытына күнтэн күн дьарыктанан хаҕылыыбыт. Гастролларга баран бараммыт биир-биир концертка уонтан тахатын күн күлүүбүт сразу подряд. Бастакы хаҕылна бастакы бүтүн кэннэ иккискэ сразу таҥнаҕын оннук курдук бириэмэбит биллиэхтик аһар. Өссө биир биир күҥҥэ икки концерттаах буолааччыбыт. Алаата бастакы иккис концерты хайаатаххына сүүрбэттэн таххан күн күлүүбүт. Бу биир сыл иһигэр элбэх мероприятияҕа кытынныбыт, элбэх күрэххэ кыттан кыайдыбыт. Саамай улахан кыайыыбыт диэн Самара куоракка Студенческая веснаҕа отборунан айан аартык диэн үҥкүүбүтүнэн лауреат первой степени буолан кэлбиппит. Онно өссө эбиитин Санкт-Петербург куоракка «Сохраняем традиции» международный фестивальга гран-при, икки лауреат, онно да атын номинациялар ылан кэлбиппит. Өссө бу сайын буолбут Уус Алдаҥҥа буолбут спартакиадаҕа культурнай программатыгар открытиелар кыттыбыппыт. Билигин коллективпытыгар оттон тахса оҕо баар. СУФУ да иһинэн республиканскай да мероприятияҕа элбэх элбэхтэ кыттабыт. Вот. Уонна түгэнинэн туһанан үҥкүүлүөн баҕалаах, сайдыан баҕалаах оҕолору коллективпытыгар күүтэбит, ыҥырабыт. Биһиги репертуарбытыгар тан үксүн национальный үҥкүүлэр, народныйдар. Барыта сахалыы буолуохтар сөптөр, онно современный туохтар бааллар, онно да атын туохтары репертуарда турарын иһиэхтээхпит. Онтон тахсан үҥкүү баар, онтон основнойдар айан аартыга, алгыс уонна кыталык. Группабыт Байдам диэн аттаах. Биһи бу хыл саас мустубуппут, тэриллибиппит туохха Студ весна диэн бүтүн Россия конкурс тэрбитэ. Онно бу кытсыга ыытыллыбыт, онно бэйэбит холунан көрүөхпүт диэн буолбута. Онно бу солиспыт Ньургун миэхэ уһуйбута, уонна группата тэрийэхэ Онтон да холбономмут биир нэдиэлэ иһигэр түгэн оҥостук репетициялаан хайаан студиястаан көхтөөхтүк кыттыппыт. Онтон дьэ арахсыбаккабыт ыһыллан хаалыммакка бу баччааҥҥы оонньуу сылдьабыт тэҥҥэ. Бэйэбит репортарбытын пока оҕо, ол эрээри биир ырыа аранжировкада бэлэмнээх сылдьар. Уонна хахалыы Байдам диэн тоҕо байдам буолбуппут диэ. Байдам диэн суолтата биһиэхэ улаана баай күөн буолар. Ол иһигин биһиги репортарбыттар араас жанрдар бааллар. Урок буоллун, ити хахалы биһи дэгэрэн ырыалабыт буоллун, олору ыллыыбыт. А так барыта урут ханнара бары оонньообут оҕолорда. Кэннин хайыспаккаан эрэ. Бары холбур кыгыттарбыт бас гитаристка скрипачкабыт Анатолий Босиковка Майаҕа Мэҥэ Хаҥаласка үөрэппиттэрэ. Оскуола дьахтартан оонньууллар. Онтон мин бэйэм буллаҕын эмиэ бэйэм төхтөрү нэһилиэгэр онно үөрэммитим. Онно билигин синтезаторбыт, клавишникпыт, онно бу солист гитариспыт ханна оонньоохторо бастакы холонуулара буолла. Түгүн баата группаҕа киирбиттэрэ. Алексей Анатольевич өсөдүк өйөөн, хайаан бу кабинет биэрэн биһи манна хайыйдабыт репетицияланан кэлэн былааннар булаана бэйэбит ырыаларбытын таарыахпыт. Онно хаҥа дьыл кэнниттэн хаҥа иккис группа оҥоро тэрийэр дьабыт. Биһи основном оннук улахан үөрэҕи оҕолорбут музыка өттүнэн ким таланнаах, ким бэйэтин баҕатынан оонньуур. Ол иһин араас онно манны кыттарбытыгар элдэттэн мустаммыт, нэдиэлэ иһигэр иҥ буоламмыт дьарыктанаммыт. Солиспыт Ньургун Эверстап, Амма улууһа, иккис төрдүс курсун студена. Синтезариспыт Винокуров Юлиан, Горный институт төрдүс курсун студена. Бас-гитаристкабыт Байшева Мина, Майя, Мэҥэ Хаҥалас, ФЛФ үһүс курсун студена. Скрипачкабыт Попова Екатерина, Исфир иккис курсун студена, Мэҥэ Хаҥалас Майа. Онно бэйэм эмиэ Мэҥэ Хаҥаластан дьабын, Төхтүр нэһилиэгэ. Горный институт бэһис курсун студена буолабын. Оннуттан мэлдьи ааны тэлэччи аһаҕас, устудьуон да буоллун, биһиги Дьокуускай куораппыт олохтооҕо ыалдьыта да буоллун, онон биһиги үлэбит хамнаспыт тигинэччи бара турар. Ректорский смотр диэн ректор көрүүтүн биһиги быйыл арый форматын уларытан аныгылтытан оҥорор былааннаахпыт. Бу олунньу ыйга буолуоҕа быйылгы үөрэх дьылыгар. Онуттан хас сыл аайы буоларын курдук устудьуоннар саастара диэн бүтүн Россиятааҕы фестиваль ыытыллар. Бу фестивальга оттон Саха сирэ өрүү кыттар, оннуттан куһаҕаны оһохтук ситиһилээхтик кыттар. Оннуттан биһиги маны сыалай хайысха быһыытынан үлэһит тутан үлэлэтэбит. Бу фестиваль буолаары гыммытыгар үллэҥнэһэн туран тэринэн барааһын буолбакка, сылы быһа манна үлэлиибит. Итиһибит үчүгэй.